mizigo yenu, namna mkapendane kama gumbigundi, kwa mema na mabaya, muvumilie hadi kifo pekee kiwatenganishe. Ndoa ni takatifu, ni takatifu, ndoa ni takatifu. Ilianza shambani Edeni na Mungu. Adamu amelala, mfupa katolewa, Hawa akaumbwa awe msaidizi kamili Adamu. Ndoa ni takatifu, ni takatifu, ndoa ni takatifu. Ilianza shambani Edeni na Mungu. Adamu amelala, mfupa katolewa, Hawa akaumbwa awe msaidizi kamili Adamu. Mfupa wa mifupa yangu, mwili wa mwili wangu, nitakupenda siku zote za maisha yangu, Bwana nisaidie. Mfupa wa mifupa yangu, mwili wa mwili wangu, nitakupenda siku zote za maisha yangu, Bwana nisaidie. Kauli ya Mwokozi, mume na mke waache wazazi wao na washikane kuwa mwili mmoja, maana yake wakafunge ndoa. Ona kauli ya Mwokozi, mume na mke waache wazazi wao na washikane kuwa mwili mmoja, maana yake wakafunge ndoa. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijazwe ni baraka. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijazwe ni baraka. alichounganisha Mungu mwenyewe, mtu asije akatenganishe. Afanyaye hivyo
mwisho. Mungu mwenyewe mtu asije akatenganishe, afanyaye hivyo fahamu kwamba laana zote ni juu yake. Wawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijazwe ni baraka. Wawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijazwe ni baraka. Right, bona minto mwanya getinge nko gosogeria ndando sibona soke bwaterete chinse chiga chabona marogaba nko watebia nga tari onde bona osoira sembeo korende amarietane igonkoro kwanga Recho Omoyo Nyarudongo omwana bwabagirango lakini omukungu bwomogusi lero natiga magana ali yote anganzo no mukungu bwomobasi agekogeraga nko na gweta iskoga gwo na bongo nyara mashabiki anago ntebia ngoma ite Nyarudongo wewe ni wetu sisi zote bono hekagera naende nkara chenchi yake ngatebanga no tonli omukungu bwabasinde korende ni gonde omukungu bwomogusi nincho libono nkoba ngokogendia ime yomorobero gweti amate otambe kurwaiga ase egetaseni ekegagia Voice of Victory TV and Radio na gote ibono nga chitange egere nchiwa gora iskoga wo ase gatagati eyechi amate korende naigwete naigwa na chankanyora bwango iganga oyo minto junior nere nabaga kare kwero kanga chitange aho bono nkereire nincheta imongera bono bakigambe egekogera timaitinga ngai chitange junior nera rwera egekogera ase miake 5 na beire nkogendi omuroberi wechi amate igo imanyete nga amangana yo gochitanga na gochitangirana ni goro ya Nyarudongo aho bono aina ya jikoni lakini renda bono junior na chantebie bono entaito kokotebia ngana kiminto mwanya getinge aye nerishabikiria nenganchete mono kegima ngogotebia ngabono ikaranso ike obwetege mono kegima ime yomoroberio ebwechi amate kubono ntara koira asengambo yeri tukoria rero nabo ntagete kora koirurukia ime yegento kerige koro kwa sound checking egera bono inchiko manyanga ayerishabikiria nenganchete mono kegima ngaigose okebwaterete korwa chinse chiga chabono marobaba naende nayengo amanyire ng'abantu bande barure ase egesasi ebisasi mero ao ime yomokubyo nabande mbati mogete igoro lakini rende ase bali mogoti mokarero abonta ite kubatebia nga nonya nabwo mwarure chijumuia etege bono kegima abare mombwatete loud and clear korwa ase chigari me katika ile hali ya kusafiri na usafirishaji na bona inchenta kito kubatebia nga bono na soire rugena egera bono omukungu ya mamba nchegosia buna emeremero roro na bonta kete gotebanga aba kori baito gosabanya biashara baitaba ya ime yomo chioga tembe kiaga sugu na isko yomo chioga tembe kiaga sugu au bona ase mogenda te gokoro bonchorere bwaino na bonta kete gobatebia nga bona nechinsa chioko irukania ime yomo roberi wechi amate amo no mukungu ya mamba na ndo sekondo ka DVOV I am giant lady tinkorora bobe kwani iko nini ningorende otancheti gwetogia na bona ntaite ko batengana ki ekeronko irana ase ensemeri studio na rolenga oyo minto hezboni bosire nigagenda tagoshugurikera mono kigima ensemeri ya mariogi gose yeriogi amone chibicha elibono chigokondetera gose achigokoletera ebinto bikiranete osikondigere lero nigo inyaso gate gose nyabo ete manduli style omukungu nabo ingesaine okoirukia imeyo moroberi wechi amate kwani iko nini you know nkurate bi director
tone nyamaringa I ought to look so motherly omokungu okorekanore motherly nerabweka orate bya abantu kende igoro yechi amate maite e family ne bwate amangana mange amayana ende na emebire chanere nkwambare kwereka ni mona gose no anchete chi amate mono kegima igobona go kebenga no muntu abere experience de muna nyarodongo oranyare go kwanira chi amate ono morario na banta ngana ki ikaranso ike because you are on the right track ama no mukungo yega one on one bono ngende asigente yokoro kwanga sound checking egere nchiko igwanga naye ngona ndenga yoke bwaterete ase chisimichiri sano ngiso ko irukia imeyesi mi gose ekero ngoko bwato keresi mi koro kwanga enogo sano na ibere inyesa enogo sano na ibere ne inye nogo sano na ibere sano na isato sano nemo enogo isano na isato ingirolere enambe ya Safaricom igere enogo isano na ibere inye nogo isano na ibere isano na isato sano nemo enogo isano na isato eri yende koro kwanga nero Airtel nero bono nigere enogo isano na ibere isato sano nemo isano na isato sano na ibere isano na isato sano na ibere isano nemo isano yani 0736878765. Hello Voice of Victory. Hello VOV. Iyo mukungu mbiyole ago kiremono sana ritko riara ko bwata esimientangani ya monto woman omukungu yakire chinko bime yo morobere mono kegima yakora gwasoire ngapa eyo nere koropwa nga Voice of Victory enyene bono gwake gomiri mono kegima naye ngobona naende nga yoke bwatirete omukungu yuga chiobora nanda sembeo. Hello Voice of Victory. Hello VOV. Buyole naye ngola kinirisha bikiriane erikinga yoki gomereti amashabikiane rero gaga karamo babona kegima gake ngakiona amashabikiane rera erikinga yuwake gomeri korwa Kisii town yaralia in particular very good bona nana ko igure yoga kote banga Nyambera nigere loud and clear ebinto nigo bibwatete byamono kegima basi mbyamana bana Eriki asenge ncho yokombwata ime yomoroberio ebwechi amate tango toranga ningokoli namba isato. Hello Voice of Victory. Hello aya nyangaresi ono mukungu bwaba gusika nero yo kwago mirime yo muroberi wechi amate ngakiwose kegakare mbuyole. Yes Nyasaye no mwege no ndendire mono kegima bona ndabanta ite gukura kuriye binte style inge kamirenga buneyega yakogera nkora gote binde nganyaro dongo always at your service. Alright basi bono oyo wakoro kunga omonge na nyangaresi. Hello Voice of Victory. Hello VOV. Omonto mochiriko gominamba inyaga lakini tima itinga nkikia mobera naende omincho iriko rwa sembeo tigango ndorenga ningo koli namba inyaya. Hello Voice of Victory. Hello enyene para onyoni na gote binga bona lero ni gonga karo mukungu bwa magusi kwani iko nini mbu yamona sana monitor ya onyoni. Hello Voice of Victory. Hello omonyene biyande mono kegima nago kirerisha bikiria nasengejo kwa mbwatire meyo muroberi Golf House ina ntegararu teratwa ndochenge bintu mbuya bire ya teratwa bono yes amo simbu yamono sana sengencho yokombwata ime yomroveri wechi amate utatiwo tante binganga yoke gomeret kurwa
basi amosi ochire koragamba amosi igagontebia nga akomboria nga ki golf house na bantete ya golf house imbiere. Alright basi mbia mano kegima mashabiki anege kogera ndoche nga chirisano na rwani akoboguri ko Isiko Gabu chiasoire na bondo chenga nigo chibagolete mano kegima na role ya gatano na limo lakini rishabikiria na because of time factor nga nchere egere bono nkoreki nkoire asense moyende amashabikiane na bonta idote abangano n'abantu bengenchena n'mono kegima ko Isiko Gabu nga nchere bono nko iruki meyo muroberi wechi amate Sunday edition ko bono ngo chinde okoletera ingambensi ani mono kegima itkoria rero ko rwaiga asegeta seni ege kogera nyarudongo kero inkona kurigereria usengo ko robo sakimono kegima asega tagati yechi amate na arolire bikona Isiko Gabu se munyinyeri gete otari kongendia buyana na amanyirenga naye rishabikiriane mangana ya gusenga nderi ndirigo kogendi buya engambo rero ndakoletere nengambo koranche kauli ya Mwokozi, mume na mke waache wazazi wao na washikane kuwa mwili mmoja, maana yake wakafunge ndoa. Ona kauli ya Mwokozi, mume na mke waache wazazi wao na washikane kuwa mwili mmoja, maana yake wakafunge ndoa. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijazwe ni baraka. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase. Alright, bono nyuma ya itilafu nkego bono na bonta itosaba mabira ege kogera watengora batebya ndenga bire chanere narene naro yokonya kwera kania sama ngana maya kolende bono tarigo chyo obwa ege kogera mwana bwo marembe nigare amo 90 boire bono na bonta itotebya nga enyarodongo imeyo moroberio ebwechi amate na soire na inde asembeo taito kogotebya nga korengana bana natika kogotebya inyora lero nigo ngochiago koletere ngambensi yani engambo ya beno mono kegima ekorokwanga amasikani ase ogosafiri yani amasikani ase abantu babwate chingendo chiabo a Isiko Gabu gekogera nara mainenga abantu goika people have to move goika abantu basuke korwense mogete gochense moyende wegere goikerania ense moyende ejobogima ekero nyaro dongo nkonya koligereria mo especially imeyo mochito ogetembe kiaga sugune chinse mochinde gekogera I have a good bono nimbwato mubweka no muyamono kegima mo especially imeyo mochito ogetembe na Isiko yo mochi ogetembe egekogera abantu nabwo bakogera asaro kwase na ende enseme yege korokwanga nense moyo gosafiri na rolire nga abantu baito bararamikire mono gose na soire koligereria nchomo nyane na
korobo sakibwa nenga no nyandero mambia ego tukiagera na rete ngambe yeiga egere chiamate gosenchi nake inkelinga ekero naringe kominyoka gochiaria ase oyomo bwa basani bane sobo oyomo bwa basani bane na inde oyo tobwataneti imeye nyangi mono kegimoyo minto Pastor George Nyamongo konyororo officiating district pastor ogekom church ogekom district okabeira ali chinse mochia nyamache ko narabeto morandione bono na siria mamo mwabo mongna tabita and by the way tigante be ngora yane mono kegima ochia se bali mwensi na inu mwa kwa suru neme chando ya makweli yakogera se wiki ya eta moi wango toma engora yane gosama gomba ne gochia asomo chio nyangmongo wensi asengencho yokorara kumongne mamba mongne shuja bono ore ko va celebrated ritkoria rero Sunday tare 8 gekogera she's being laid to rest munango kwa naiga ego abantu baraseri ria ya mono aria nyosya rugoro omongino yo amatanga gafurigete akibori to kurutagete kegunse bono ekernari kominyaka gochiororo nala ni gentugete narora omosubatio yomo ogokura sana bakorera mariga egalime tinta itigote abangali kijare lakini chigari chiabere chigotware mechando eko chiconductor chiatware mechando ayinyora abamoko buguri nabantu bechia mate that is why na nchena tebirenga go ikankure kurwase gatasenira regera chitangira numono kegima gekogera mekone yaro kaniriska buna nchena yerora omosubatio yomo orenge kogenda eruti gete obugori emesigo yaye epigipigi goro atarachigo ika egerazi negaria yogochora kwaye conductor yamo yamo tabori emesigo yabeke gari ngao ochigosororote banganchegari neye nkolina musubati obwanga pi anabana bayekonya basoire gari yaringe bosio igonga nere no ale aganetiko safiri na bana baye umanyete conductor yamanya komukani piko mwa emesigo yaye yanga abantu no bari baikaranste gari mechire bono yaba tag of war chiconductor chiachaga kurwanerere mezigo iskogalia barwanerere shopping bag y'umusubati uyo paka yatanduka ebintu byamukanse paka ebintu binde byobosoku minto mwanyagetinge umanyete ebintu mbira bangina toko boli ebinde byobosoku tari mana konyambira abekwa lakini mwana chianga number 1 yagoleira abana cheite kapara igoro chi always cheite kapara igoro iyonga nekero abantu baringe kuruchi conductor chiaringe kurwanirira omozigo bw'omongeno yo nera gagase ni kubatenga baminto tigakonchorere gari nkolina umaita abantu bandiska bona bokonyoranga chigari nchire banche tekolina number 1 ere naro number ya kabere eregento gekorokunga family premise nabokonye gari ne ya mumuro mwabe gari ne ye neighbor yaye egari ye ne yo mosani yo gakale saga kale abantu mbale banche teko party na gose ko promote abasani babo bono ekero customer yangire muno bono imeyo mucho gatembe kiaga sugu rero nyaborodonga bonta etenkurereke koreke egekugara no nekero inkora abera stage gete maiga imeyo mucho gatembe kiaga sugu no nyana mashabiki ana bande bage bantebiri no barabuire nyarodongo muchando norobeire inche tindi monya biashara ogari ande tinbwat premises para buda kine tindi go sareria abanya biashara biashara byabo geko biashara nebiya abantombaga neri bakoreki bakoro bonchoreria se binto byabo bantombaga neri gesa kugekina so kwerigeria chitajiri cheto ne chingiya chiconductor cheta good employees na babo facilitate emireme yagara yagenderera chinteraba cheto para buna bono nkorachi togia kuraba togina batogia babo fiber moro chimna kuraba togia be ruti ya nyamache kilgorisi nkora morengo togia chiconductor iskoga bukabisa muna babareba bakorkunga conductor wa nguvu nimbanche tege kora nini mugoisa niemeremu lakini mwana lero na bonta eteko gikeriege koreke chiconductor cheto naba yamore lakini abantu bararamikire korwase chigatagati yechi amatenga amasikani asoire kobora omonda akonguswa omongino ndakanguswa pake yange gatabuke kabebi chanchabe inga igona kera akonguswa ngani nchuli negarigete mintu mwanya getinge aba murabali baita bayatuanche tesko gagu mokoro kuchikonda
ninkikia abarire nani amewaroga ninkigia kwara mutete gusaria industry yengiyaika umanyete kusafiri na usafirishaji ama nigintu kinginchene ne mono amangana transportation naragerete turi moyo minto mwanyagetinge taringa umanyete abantu bagwate chigari cyabo isiko gabu lakini nona abanyagari bari babwachi private vehicle ngo ikirere gwatoka nga yabetereri narari ne gari ebokorokunga ne public vehicle igonga bara yani nabo tinta taringe na chago chongoa amangana yo Burundia lakini Nyarodongo yonko gotebinga amahene imbuya gukurerana nabo gotebania kene geto sibole negento kingenchana na kigima omuntu akonguswa akoinda indigwa inkarora lindo umugakonde abwatata mwana okoboka akoire skuru gochiaka bekega haliye na kande kondata ya taboiri ya kairali well we understand ngane nchara ya moyo kwerigeria minto mwanya getini getari mangana ni nchara ya beire na nesko gabuo ne Nairobi yaba minto bakorokunga conductors ege kogera umanyete awunyora moto ta akore gasi ya yebuya irwanerere ta konyoro bosie is all about placing food on table. Yes, we understand, lakini rende nonyere nsemo yokobeko bosie mesa ose yokorigyo bosie. Don't you think there's need for order? Enchere yani enchere igento gikorokunga order asa mangana ya yobo rundia no bogendia no botari ne igento kingenchena na mono kigimanga order nega neri kobororo inte timanyeti nkigekale nabatenga tindi morundi gali timbwati gali lakini ni maite nga kwagura kireko rwaisikabo wanyete diadara abatebi mintu mwanyagetinge. God's timing always the best. Na I learn to bless yourself. Egera kweganeria mangana maya egera kweganeria ogosesenia abakungu nabazacha kamwasomiri abana isikoga agwa abakungu nabazacha kamwamanyire njera yo kwerigeria ankyo na yekinyamagorane nkwagura gechikere gocha buo kwani iko nini nande na inu balimo konya koganeria abantama be kanyeka buno koganeria montama be nande mukera kenda balimo koigwa bubenga abantu bagurire chikali isikoga abuo na inu kanyeka enda mwamuge kugoita nayo ntugodaite buwese ni gwe mwete muchi dero mwete with the time egari ngoche koba basic necessity yani nchendo chenga already kiro muchi gari ngotokero ngoche goseneche tokororo lakini nene tagite gotebana ki mintu mwanya getinge ninkige kogera aba mwairu ense meye mokore to bosokwa sechi street no ton rich street chiage tembe ni maitenga chi conductor cheito amona naba rundi abunabona ni manyetenga na ki areba montegerete aba conductor chiane chi ruti ya nyamache na amanyire ngareba non tegerete mono kegima abwa so bwate teke bago bwabo fiber na banda abuna kwa na iskoga abo ni manyetenga abantu baitaba ya abantu babo kingi abantu no more mombwate loud and clear abusimo ko Burundi bwino ngora lakini bono amasikani egakogera abagusafiri balaramikirenga embali kogendi gwabuya ara nene tari mwana nense amen yendemo yokwerwanira kwaino lakini manyenchera muganeri wa approach abara soro gendo mintu mwanyagetinge buna bono nkora abatebinga no inonya nabayiga muri asoro gendo na inurende gakitari mangana ni manyetenga abande mbare besigete babwata masikani na abaire nkora abatebi mono kigimangana ki kamuranche na hajekerora asoro gendo kero kende kwagose irwe lakini rete magokanya emotions yarorekanirenga abantu bande go bagochuata mangana ndonsi umuntu aba emotion no bantu baramana matu
harusi buna bono naro stage rimate gali ekogenda Migori omongino ya morenge kogenda chinsemo chia kamagambo ekerata boleru yanga yaye akamanya kuma ne gali metu ikaranstenere gali mena nche koroli nari go chinsemo chiri chia Nyamarambe mongino yunkaroro gwechanda sana nge yanga yaye atando iru minto mwanyagetinge ekero monta akuru nyomba ne yanga yagire buya omanya kogenda ngagaruwanererwa yanga yakora kiyataboka. Don't you think there's need for remedy minto mwanyagetinge ekero bonondo che kigenda etakobagoro korwa isko gabo nabonta gitabago chikobogori chisimi korugo chiane litkolia rero gose chi studio ekero ogoso imeyo moroberio ochangie bononge the possible solution ngakia yoruche ayanga buna yankorere kanali skagwase gatakati yechiamate areto bonyinyeri ebintu byeiteka bitare gubitaga neri kororwa abantu bande baba inconvenience di emonto gorega aga ebituma gatolira gukigosera abana baye chikondakta chiarwanirira obo shopping bag buno bwa matukare ro bwa rosi bwa bere refined bwa bere buna bwa bere obo shopping bag bwataboka isko gabu bwaiteka oya bwa itere ndagera gukinse kwanyora bono bose ne kinyanyo umuntu abwate ne bitungo byitekire go cyari umuntu kero kende tabwate besari ngo kukomenta gore shopping bag yende umuntu aba inconvenience di mungino ndante nga kinse amacyanya cheki akabetereriwa kurusiye kerebe kiaye mutwe egera hasibe kinyanya ne bitungo kanyagurire egekora byatabura nirugo cyari bona byitekire. What do you think is the possible remedy for this minto mwanyagitinge egera undete murungania asokolenda masikani yogo tachaborwa amate murabone binyaruke bibya genzi kwanyore binde bibege to bosikati bo na sererete go sebirongi bibona sererete kabwatira nugucia kabusugumwaga ga harisoye galije kali na we homaita times abana besokire njira giteri ngora abatenga nabarambaga neri gwesoka boronge ga emade biba bantu bande besokire paka no anekera kuri negali aga neri kora hegu time ari hadi jasiti ritangani egera amanye gokoraki amanye gori gosoye galime bona kero mu kwagereria abantu gesa ukenga munekeiga mintu mwanyagetinge abakonyora ngomuntu ebe obaire na mess ataga neri gocha koba muntu ngo tsaberia renge yanga yatandukire osenesi liti yaikiro mugongo igoro tabwati besa kure yanga yende nane nabatenga nane abana abanyaruka nabakungu egera kubogole nenwere so national negendo kingenchana na mono kigima bazi bono neme kone mena mono sana na ndo bosoku neme chando yendeme na ase bali bono banje tukobeka chitaiti na bakonyoranga baminto bono kwa musirugo taiti siliti ya tandukire yaikiro mugongo igoro obosoku bwata tulendera na maskani abago safiri aba na abakubugolia tindiko kwanera abarundi agekora abarundi barabugosa abagendie gasi yabo no korundi kigali baike bare bosi ali babekerwe mezigo babekeru abiria banyora abageni konko kubanje tote abanga abageni abagasi ye conductor no koliya abageni nakobabeka kigali minto mwanya gitinge ekero bono ntaite kora kubwato kera okomo gotesko ga gokorkwanga ekonweko ekere ekonweko buga na bontagete ko gatebya nga na inde nyarodongo nkoira nande imejo muroberio bado chiamate nchigenderete nko gatebya nga chitange bono nchibagora isko gagwo egekogerekero chiabagwire ebinto nigo bigo chia ebiasarika mono kegima obosoku bwarolekana bono ntaite gatebya Harero na that is my special dedication ngotia ase amashabiki announce yonsi amona batangazaji ba minto ba radio 96.4 FM batevinga ogotero kwa batebanga ekero ekonweko buga namanye Mr. Ondo where are you Mr. Ondo I know that is your favorite 90 Awanda dote banga ningwanchite bana usininganchite omoteri yo mbali na bangde na bateri abange nimbanchite na inu nimbanchite asimura bateri akire chinkobi lakini rero nganchere bono ndacheso komo gusenda guchezera komo gokorwa nga ekero ekonwa ekobuga wa jeni kerubo nana bondo chengo batero ko na ko goterira mona Irama SDA Church.
mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijaze ni baraka. Alichounganisha Mungu mwenyewe, mtu asije akatenganishe. Afanyaye hivyo fahamu kwamba laana zote ni juu yake. Alichounganisha Mungu mwenyewe, mtu asije akatenganishe. Afanyaye hivyo fahamu kwamba laana zote ni juu yake. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijaze ni baraka. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijaze ni baraka. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijaze ni baraka. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijaze ni baraka. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijaze ni baraka. Twawaombea mema ndoa yenu, Mungu na ibariki, aitakase, muwe mfano bora kwa walimwengu. Ndoa yenu ijaze ni baraka. Ekere kone kubuga Nayaya orabe Igera toke na yoko na kugamba abamino Temerero mochenchi Temerere bitina Korende omanye wangoiga Ekonu kobuhere Ekere kone kubuga Nayaya orabe Igera toke na yoko na kugamba abamino Temerero mochenchi Temerere bitina Korende omanye wangoiga Ekonu kobuhere Nabubuka kuru bogengi Ekonu kobuhere Nabubuka kuru borogi Ekonu
ekere kunwe kumura nikiura bekogokora yayora tukasobo tumani ekero kyomosunte bitukore sabato naryogo pimechae erinde omente chibesa omotaka bohere ekere kunwe kumura nikiura bekogokora yayora tukasobo tumani ekero kyomosunte bitukore sabato naryogo pimechae erinde omente chibesa omotaka bohere Taboboka korobo gengi ekonu nkobugere Taboboka korobo rogi ekonu nkobugere Taboboka korelyo mana ekonu nkobugere Taboboka korobo lebi ekonu nkobugere Taboboka korobo gengi ekonu nkobugere Taboboka korobo rogi ekonu nkobugere Taboboka korelyo mana ekonu nkobugere Taboboka korobo lebi ekonu nkobugere ekere kunwe kumura naya yoratoke osae na yoratoko gutabura matepara mokungo munyakeni naya yoratoke mabarange mokorange ya nai muratoke ekere kunwe kumura naya yoratoke osae na yoratoko gutabura matepara mokungo munyakeni naya yoratoke abaranje mokoranje buya nai muratoke Taboboka korobo gengi ekonu nkobugere Taboboka korobo rogi ekonu nkobugere Taboboka korelyo mana ekonu nkobugere Taboboka korobo lebi ekonu nkobugere Taboboka korobo gengi ekonu nkobugere Taboboka korobo rogi ekonu nkobugere Taboboka korelyo mana ekonu nkobugere Taboboka korobo lebi ekonu nkobugere Alright, basi bono ebinto nabie byo Nyarodongo ngenderete kugochuano kiria gocha isko gagwa abanta ite gotebanga fundi wa mitambo nanera tarati go isko yako yani gondo tagendete ku balance ebinto biya nere bono kweruka nga Hezbon bosire ni gagendete kubeke ebinto biya kurwanse meri ende ye studio na nchona ndaite gotebia nga Nyarodongo no maite tindikoliera nchoke molero kera na kigomiri bono nabangochia na kigomiri styling abuneyo ona bana nabanta itoko batebia nga onyekero kende kogotunia eredio ya ochinse chigacha bono marobaba ose gokoigora eruninga yao na rekoro kwanga televisioni na batebia babo obwogi masisa na batebia nga bakweroka nga abanyaneke gusi na batebia nga kamoranche montebia nga kieruninge korokwa pasta mangi nkora igwokare togia ninche muboria antebinga kieruninge korokwa asomonwa ebweke gusi gekwera na chire kokorobo sakibwane liansinyire konyora ngaki ose television yekoro kwa seke gusi bona botaite gotebanga inyora oyo ndecho Nyarodongo omwana bwabagirango lakini omokungu ebwo mogusi na era bono ogendrete kokoirurukia ime yomoroberio ebwechi amate bona nabontaite gotebianga onyekero kende nkwambwatete kurwo muchakano ingambo ya rero nigerensia ni mono kegima igo inga kare kwerara gositukare kogosoreria imeye nkwana ekorokwanga ngaki abantu bagana iri gotwaro mochoko ekero bale para ase oboru etaro unabono kero korigereria goika abantu bamekigeto gwekorokwanga movements from one place to another goika abantu basuke korwa se bale egere bono asense medio korokwanga ya facility
facilitation kero ba very facilitated ebinto birani buya o karansa samo bakorata ngasomo nkiri kungaini na ndo bworo imboli koleta mochoko ni gobo koleta butakase gatagati yechiama tebona abantu baitekero bali para se chishuguli yao yarekanire nganko babaga karo offended oboso kubwaso asengencho y'abantu bali baitaba yatwanje tuzokorokanga chi conductor cheito abantu bali abayabokoboko bagerire ubotene nkubwa chirense yeito bagerire ibintu byabeire buya abantu bali n'abantu bengenche nene mono kegima naba good example naba tayibuna bana conductor korokungareba kuna gunda abantu bakomotogi sana na nchi na wanta ito be witnessing ama ina abantu bali dedicated bali so dedicated ya semeramo yabo na ande bamanyetenga no bakonyora riziki yabo kuruna kini omunyinya limbore bwaro rekanire timanyeti I thought in one of these fine moments in koleta naringe babere chi conductor ibere isato igaga ese egeta seni egera bono nchiko bakoli interview lakini go bono amangana inchirare kamba koli interview because yemero bakora nemiya nande neme kongu lakini yale atira mamo komo no bonyinyeli obwara rekanire chi conductor chiko ruwanerere mezigo yaba na inji siko gabu yose yaba go safiri siko gabu baruwanerera inga batagetekero monta atagetekwe ruwanerera abe ko monto egari yaya well imbuya egekogera kobe conductor go kabwe ruwanerere onyore chi customer lakini rende customer onye yangire teta itiko safiri ase gari yao ninki yakogera uko yesigatereri uko yedenga go ikuli ne gari yane mwasigatereri ka kichi conductor chiane chiringanchi disco gabu mwasigatereri abantu mwaba uremezigo yabo pakiyende yeiteka para ibintu byo bosoku byeiteka bana nabatebya bono imeye ngambe yega nero bono nyarudongo ngendera tego koirurukia egekogera omosongere ga kare gotebanga there is need for a principle of order in business. Again, don't get a principle of order in business. Biashara binde vionsi mbitagete to yokorokuna principle of order. Onye bono principle of order. Keganeri as biashara binde biashara bitawo kora iskabu. Dero gonkare kuangazia mono igoro ye biashara bia matatu. Inkige kwera chi conductor cheito principle ko bagaba ni bono nereriye egakogera abantu barara mikiresi kabu ncho morario no kango eta nande mumaite amen church of tiamate koroga sigeta seni ke ya radio 96.4 FM na channel 466 woman kango eta the out of egento gekoro kungo bosaki bwane buno moraria ya naro lidali sko gabo egera mbatebi bononga minto mwanya getinge titange nchi bagora se gatagati yechi amate egekogara chiko bagora kokogosera abiria na abirio kokogosera okoiregeta seni ngebinto bya yebya sarekire you know for one to kumanya nkyo monto yabo goleti namba yende ya kabere nkelinga abantu mbale bataite their decency abantu bataite yani obostarabu bwabo iskogabu abantu bane bataite wayerere mesigo yabo onyore taragotebya naboko gecho monto otamanyetinga kwa moge achirie minto mwanya getinge na kibono togo kora ekerondange guchigoko bwato kirabona kisimiegero wake gocha yesegeta seni nayo changie imeyo muroberi wechi amate na bonta getogote byanga omochoko nuga nerie na inde ingo boliega why do you think is order very important in business inkigiye kogero kagirete odeberete eyengencho yani omochoko berete oyobwe ngencho ase biashara binde byonsi montago kora lakini nyoranga lero ne biashara bya matatu nyarudongo ngakare kwerera kurwega sigeta seni omorali ongo kubolinga na ki ayekero ukoligireria toro chingo mochoko noga neria se matatu yaito minto mwanya getinge ogotaboli woka abana mwana yomo conductor kabwate tokabuka gucyari yonde kabwate cyari abande bayinda indiri bakabangi nabagotu bakurunya gitari abantu bande bagenda nyagitari matakera kwa customer para tari mangana no maite no yobwe route yaho to kumanya problem wabwate abande mbabwate ko enyeri asamo gorabo abande mbabwate machima rwoira asemebere yabo muntu tatagetie inda indi gukero kende gara asama lyogo kero kende nyagitari ari nge korwa minto mwanya
mwanyagetinge embuye yoko inda india abantu kuba tebi basoya chigari chino chi conductor chiane as much as yere nseme mo yoko ligio bosie ose yoko ligio bosie ose nsemo yoko ligio kwaino because this is an office yes na ane obisie ngia yes na abadenga nchemo maize chi conductor chiane nimbanje te na ane ko batoginde botambe isko gabo na abatebinga kiro muntu abwa atike bagokia ya boronge lakini ngakitogo kwarenga neyeiga ekero bono ntagete kubwaterania gantu gete gasini ni gabu katika ile awamu ya pili wabona Nyarudongo ngosara sereriande ande atebe kanirenga gosena nche naro lire gwetero bosaki bwana buno moralio ntonkero naro lire isko gabu gekoro kwanga abantu baragwa abajana barabunganchete bakoro kwanga hawkers na abantu baita abaya bakore biashara isko gabu byukwerigwanerera asega tagati yechi amate nyora okasi igane nchira yabeye mo yoko rigiriziki yani gose yoko ana daily bread yani yoko ryo mugati yokera lituko hawkers yabaiga abande na bible bare very responsible bahago kore byasarebi egere baragereria abana babo egere banyore fees bayirira abana babo chiskuru basomere yani hawkers na abanyabiashara bengenchena na mono kegima na handi very dedicated Nyarudongo na araligereiri abantu bakoro kunga hawkers mbaga na wake ruchinkobi kwanza hata nyenye peke yenu jipigie makofi andonsi okay ntegerate chinse chiacha mono morogo bakara akira chinkobi ege kogara no muntu bwengurwene na mono kegima kwa manyakonyora bono igo barase chi street yawao rasti town ye chinene gose chi town ye chiga chinsi ni chigo chakabono hawkers mbarororo bechinge jibachingenjo ao yani vitengo mbalimbali bona na bonta itego tabangana ki bonyinyeli mbore nkorora nche Nyarudongo buno mosaki oino yani buno yani gwetero bosaki bwane na rolire amangana hawkers bagwetera yani abanyabiashara bali abakaba kokonyora babuletia mache enchugu babureti new vita babureti uvita yani biscuit babuletia binte bisini babureti PK abande babuletia biro buchibaldo chiokoni such like abande bakubolie bibuli umuntu chichega ali megoso chichedirisha umanya gukoboli nga nkongoliole egento koranche lakini nabarabu narolire bonyinyeli mbole bagwetera isko gabo igolero nabonta gitegotetea abantu bakoro kunga hawkers mono kigima isko gabo ngwatera nine topic eriende gose nkwane eriende tuabwata yechi conductor cheito chiringanti isko gabo egara ntabole ngambe yeri tukoli ya lero abantu abayiga bakoro kunga hawkers narolira madara unale bagwetera isko gabo Nyarudongo asega tagati yechi amate remember we are a larger family intuni gotore amate nene gekogera goro siro yomino nera gosire gakoneria atachi gukorigeri akoreteire akorarabeire meremo yokonyore gente gokoreteire bakeso ikaranste igonero kolire meremo na mono kigima na ende nchereyemo yogosirio bokurumi abantu batemire gwe koba self employed betume egereri babari guchikoiba banyora ngamba bwate kerigeke kobono Nyarudongo narolire obonyenyeri abantu bali bagwetera bakoro kunga hawkers yani aho abanyabiashara ndogo babere bagwetera obonyenyeri buna bona madarau isko gabwo umontago chabakeso ikaranste gali mego sendirisha oigorogo tebi madam nongolie biscuit madam nongolie nchugu buna bona abangana bali bakora ngone lyo musike town yege kawa yani kawe sire buya abande babwate soya abande babwate ki kwama yakonyora akotenga akimadam kwebire nchugu yo mwana gosogote bigaki so and so baba fulani akini mbwate kebuli iga hemo sigali obene bonchereri nkora bamanyete we promote isko gabo omuntu manye wakira ni edishanga pa omotebi kwenda uko ngote bitinka bwati kebuli nka ondo bwate binto biri batuma binto biri beiteka gochika ali omuntu mo push yani amadara hawkers bagwetera minto mwanyagetinga semechi yechi town isko gabo utari town ya tari bosongo ya ito yoka nonye chitauni mbali meyo mu Kenya. I don't know whether emekoni yenera se chinse chinde isko galia chabo Uganda chabo TZ more especially the neighboring countries
price, but I'm told in Tanzania masikani naro sana abaminda batopa kaina na bara bakoro kwa Tanzania na atabuunga mangananga bunaiteyo abantu mbasikaine sana. I don't know, sijafanya utafiti tindi gotakana kwa nerege ntontara korobosa kila lakini njetiganda akwanera ayare nkorora Kenya yaitoma ingaingo ngani kwani nkwanera ayare nkorora imeyo mucyo gatembe kiagasugu abantu bakoro kwa abanyabiashara ndogo ndogo hokasi gwetera bara madarwanga buna yumonto tuomerwe bintu bya ucyali neri gagotebya na maskania manenenga gakikwebire nchugu yabana kwebire soya rero more especially abantu bakuru kwa basubati nabo bacaya ine nabasubati bamwa. I don't know why ya debekani abakungu na bako mystery bako misando abakungu bande bamwa abisika bwa sokoliya mono umurama tali mangana yuana tori munya biashara lakini rende fact neri ngana kisi ke biashara byo monyene kako request nere ninchire yemo yo koliya umugati abeke emesa namba yende ya kabere no bisi ya yale mwenzangu mbuya gosikobisi yo monto ndeta chao nde minto mwanya getinga isko gabo asabanya biashara bali bana bayanganchete bona lakini naende abonta de boira nensemo ya kabere ntabenga ntara nensemo ya kabere sorry engento nkereta yete gukwanira kegote ogochecheria okazingwetera barobo ogochecheri gukonge isko gabo yani okonyora umonta manyete buyamono ligoririe gento yani wholesale price nabako mochukagera ngomonto yonya ne biscuit gabire 25 shillings egenta kuligis just only 5 bob chishiringi sana kuligia gose kwanyoranga omonto ya maNP igako abwate ryogoriembe baratirati gose unabona mbare nkora bako ndeti dawa ya mende chinsogo neryogorie chinsogo kwanyora esachiete kulireta korua wholesale price igagurite chishiringi sana bona nana ngokoneria ari shiringi 10 anyore chishiringi sana. By the way at the same time ngwikana na ramabera sana na tema ko imagine ngo muntu yombara 5 bob wa Rwanda 3 tukorigima indika hagusangere chishiringi sana isano chisa na rent ndika hagusangere chishiringi sana isano chisa na bwakaniro mwana wa yefisi ose chisa no bosie gorogore yemo nintu mwana nyagetinge asega takati yechi amate. We need to bear yani intoka niriko once burden yani intoka niriko yakobogore yani chigurube mintu mwana nyagetinge tiga kwandare tyo muntu tiga ko mwahora kia madara tiga ko mochechelia ase obisi yaye igongonde semeria hokas mungu ate byabanya biashara bali abakaba ke bagutalia match dasani bagutalia match isko gabo yani tigango tevi ebintombere nkoligereri bakana kumia omuntu manya ko mochechelia onyene kebuli onyene balbu ya korolere taya yetali mangana twansina abakenya tuli omuntu ya malaka leo tange binte bikola taki ementera go chimuinabo onye binto rende byasalekire muna byasalekire bono rende inki gya kogera twansina abakenya tuli tutaikubugurerania wachacheri umuntu paka liryo tari nganye ko mugori ko bare hokere street toli nahanda nabo maitenga toli rendi ko mugori tobwa tibesa kwa mochecheri paka kera ikiri wosene nchara ya munyalire atakete guko tigiregenteke ata throw away price bono rete birenga nonya nare 10 bob tigana ande mo ngira ni chinyene egera nchiere nyumba abana timbalira mtinge na nyumba magoko masa ogote ibono ga customer intalende igo etali bonsi omanyete bako haikia magori aya ose bako bago kinia magori aya o mayago